Trí dó híon náid be de réib se bhríon ag léomhrínt Scéalta Nuachta as Imircigh don luain an fiche héanú lá mí Márta 2016. Bhí droch Taisme bhus sa Spáinn mar iú trúr-ban déag a bhurmhór ina mic-léinn malartaithe I mus agus iad ag fille ó lá scléapa, Traenacha, níl is agam cináid sa Spáinn a tharla sin. Is cosúil go raibh comhaontú éigin nó marga éigin faoi éigin am leisceil faoi Imircigh sa Ghréig agus sa Túirc ach má bhí níl sin le feiceáil tá an ceantar teorainn idir an Ghréig agus an Túirc foircí le in Imircigh chéad lá an chomhaontaithe seo bhí Thomasc na Imircigh a chospóir. Hawaii agus Traenacha tá Hawaii ag tógáil Traenach. Ní bheidh sé dul amhád dearan ach is líne Traenach os Cian talamh é seo. Is dócha gur sais tram tá na ríre is sons codul aimmenach amachchas amach é seo ach ní bhain aimmenach ach costasach freisin tá sé bheagnach críochnathe ach $2,000,000,000 thar bhuiséad. Ní fios cé mar a thiocfaidh siad as seo. Tá na deontóirí an é sin an focail atá bhain gan mar é scileanais agus déanaí mé bronntóirí b'éidir bronntóirí dá má foiil é bheith tú de dheontóir ach is airgid é agus fágann sin gur bronntóirí é. Tá na bronntóirí poblachtánacha ag éontú cruniú chun airgid a chuir fáil do ansathe Donald Trump. Ní fios cé mar a éireas leo. Scéalas nuamhrach mar riú fear dorais I Queens, fear darban am Ellsworth Reid. Cuimhnítear ar mar chuine le bí-capes dochreid sa mór ach fear a bhí an tainiú a bhaint as teannas ar bith os cóir an chlub. Farir ní raibh leis an turas seo. Ní is agam cé mar a Mario ach tá sé básaí. Okay.
Níle agam céir a dúirt sé ach dúirt stúrthóir chomórtas leadóig Indian Wells orthe ag BNP Paribas rudaí focail tá sa rééis fearg agus úfás a aint agus sílim gur lé mé iné go raibh sé as fust mar dheallar seo. Níl is agam céir dúirt sé ach chatha go raibh sé amateach. Níl is agam cén fá gur scéal é seo ach is cosúil nuair is scórálann tú as cían in sa chiisfeil ligean túirt gur William Tellú agus chuireann tú gaitsíocht bádóireachta ort. Hooray don himreoirí. Tá Donald Trump ag suatha na nuaíochta. Tá scór féchun móras cuimse ag Donald Trump na léantí seo agus tá sé gúsáid a chuachta as seo chun na meáin nuaíochta chun brúchar na meáin nuaíochta airías fisrúcháin a dhéanamh ghoiní cuachtacha. Sé sin daoine ciontacha ágáil cúntasach faoi rudaí. Amazon sa nuaíochtan tám fad. Tá siad ag tógáil a bhlít féin ladrainn agus ag ceannach leantóirí dá leorathe agus ag caitheamh na milliún i Washington stochaireacht don vision nua tá acu airí a cheachadú go dtí an doras. Furas gawker.com agus na firgunó tíomhfhiaride ciontach as físeán a chur sús an Idirlín den ír imircigh Hulk Hogan i man focail imíorm agus sin an fág bhfuil méid an seo chóiríochtainna. I man chóiríochtainna le bhean fósta. Dar le gáchar bha scéal fiúntach nuaíochta é ach dar leis a gúirt bha bhrise phríomháideachas é agus rialú na leiscéalnis go gathe damáistí mar sin. Well, mar cáil mé bhrunn siad damáistí $100 milliún an rud a cíns mar sin Hulk Hogan as
fríomháideach a sa bheith briste acu. Dar leis an scéal, níl an tidirlín mar sin níos mó, tá sé níos léve, agus níl gáchar cho béadánach gan leis scéal, ná cho cúlchainteach, ná cho cadralach, agus bhí sé nuair a chuireadh an físe an seo sús. SXSW, South by Southwest. Flia ceol mór in Austin was bu mo chuimhne, ach tá sé Texas cibé, agus sna sean léhantaí ní raibh dar a rá agat ach dulán chun an ceol a chluisteáil nó an seabhráin a chluisteáil. Ach idir an dálín tá an néile ag Tarrington chuid áirde fud an na tíre agus an dain. Bhí rud leithliseach a néile go díle teannaí, agus bin an meala a bhíonte. Ach sa lá tainneamhan, tá a néile ag giniúint ábhar cainte tíomhamocht in éile. So sinna méid ó híh scéalta móride, tá súla agam gur bhain sibh tainmh as, agus go mbeidh muid ag caint le chéile rís ar a bhád, ach idir an dálín guim beannachtaí armh go léir, agus go gúdaí dír sibh, slán.